ScriptFlow est disponible sur macOS et sur iOS, et c'est un petit peu comme une gestion de notes. On a la possibilité d'enregistrer des bouts de texte. Alors, particularité de ces bouts de texte, c'est qu'il s'agit en général de code shell, code AppleScript, code HTML. Ça peut être aussi du code ASCII, ça peut être du code SQL. Bon, c'est assez pratique d'avoir ça sous la main, c'est absolument dédié à cela. Donc, démonstration, l'application se présente ainsi. Donc elle se synchronise automatiquement via iCloud. Alors sur iOS, c'est vrai que j'utilise plus pour quand je vais sur des sites récupérer des bouts de code. Mais sinon, quand je fais par exemple des shells sur le Synology, et des fois je passe du temps dessus, c'est pas le truc que je refais régulièrement, donc c'est bien pratique de pouvoir mettre ça de côté. Dans le même esprit, je vais pouvoir là avoir de l'AppleScript. Par exemple ici j'ai ce que j'appelle un cache-misère. C'est ni plus ni moins qu'une commande qui me permet de masquer les icônes du bureau, et cache-misère off, tout simplement l'inverse. Donc là typiquement, j'ai demandé à filtrer l'AppleScript. J'ai deux scripts AppleScript. Je vais tout simplement double-cliquer, c'est copier. Je m'en vais dans Terminal. Et puis je vais utiliser dans Terminal cette ligne de commande. Icône du bureau réaffichée. Voilà. Et puis je veux l'autre maintenant, donc double-clic, je reviens là, je colle, boum. Icône du bureau masqué. Je trouve ça super pratique de pouvoir rapidement utiliser du code. Donc là maintenant je vais ajouter du code. Donc, par exemple je vais l'appeler test. Je vais dire que c'est un exemple de requête SQL. En l'occurrence j'ai une requête SQL. Donc là je l'ai directement, mais je pourrais très bien dire non, c'est de l'AppleScript, c'est du shell. Bref, j'ai choisi le type de langage. Et ensuite, je vais venir taper, saisir, coller l'ensemble de mes requêtes. Ce qui est intéressant, c'est qu'on a une codification couleur qui se fait en fonction du langage, et qui permet un petit peu de voir si on n'a pas fait de grossières fautes. Voilà, je sauvegarde, c'est fait. Et donc maintenant, lorsque je vais dans ma requête SQL, je vais retrouver ma requête test. Je double-clique dessus, je la copie. Je peux aussi faire directement comme ceci, copier. Je peux aussi revenir dessus, modifier. Donc là, c'était par rapport à 2017. Je pourrais modifier cette requête en précisant l'année 2016, par exemple. Bon, voilà, c'est pas fondamental, mais je trouve ça assez pratique. Dans les petites choses à noter que je trouve assez sympa, c'est qu'à un moment ou à un autre, si je me dis tiens, je voudrais faire ici cache, je vais retrouver mes deux cache-misères, on et off. Voilà, on n'est pas sur une application fondamentale, mais moi je trouve ça super pratique de pouvoir remettre la main sur les bouts de code et pouvoir les utiliser rapidement.